Hi, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji laga video tu koile bishi mon dukh ekta ase, apuni khan bi dikhi kena thakibo. Dikhia nishina question mark bishi thakibo. Ajikali social media te ekta photo viral jai ase. Etu ki ase koile ami khan Naga manu ekta ase. Ajikali ami khan sob jani ase ULB election thaki ase. To tate candidate ekta, moi kuntu candidate ase, ki naam ase, ki jati ase, etu bi nakobo. Hoile bi ami khan Naga manu ase, kile koile bishi mon te bikhai ase etu photo sai kena. Dusra dhorom laga manu osor te jai kena tate bow down kuri kena eninka prarthana loa toh dikhi pai ase. Etu time te mon te bishi kile bikhai ase koile toh moi la mon te takhan jaise, takhan ki hisab para jaise etu kobo napare, hoile bi sai kena etu photo sai kena bishi mon te bikha toh koile ami khan laga Isor toh koile jinda Isor ase. Ami khan ke sob provide kore. Ami khan opor te hosta rasta dekhai de, ami khan ke jivan de koi kena ami khan Jisu Krista logote ami khan biswas kuri kena bishi sal para kunba toh 150 years bi hoise, kunba toh 100 years bi hoise, kunba toh koile 70, 80, kunba toh 50 years bi ami khan Isor logote worship kuri kena enika mili kena aha laga ase. To etu toh koile etu ketia etu laga photo toh saise, etu time te nichu la mon toh koile iman sal enika kuri kena aha toh koile 1 second te, 1 minute, 2 minute te etu toh harai dia nishina ekta sai kena mon te bishi bikhai kena feel kuri ase. Notun generation khan para he bujibo niki bhabna kore, hoile bi ulta notun generation khan he ulta ulta enika dikha toh koile bishi mon dukh ekta lagi ase. Etu enika huni pai ase, etu Dimapur te ase, Marwari Pati tate toh koile Jain khan bishi thake na, kile koile Marwari Pati toh koile ami khan Naga manu jaga, tate Naga manu eman nathake, tate takhan Marwari khan aro Jain khan bishi thake koi ase. To etu jaga te jai kena enika tate photo click kurina enika viral hua toh dikhi pai ase. To bishi mon dukh ekta feel kore enika sa time te. Kile koile ami khan nijor laga jaga te ami khan Christian ke hoile bi missionary ke nohole pastor ke worship nakore ami khan na. Etu nishina apuni moi laga life toh koile Isor ke he ami khan prarthana kurile bishi bhal lagise na. Tate ja karne moi hisab te toh tate ja karne jitibo etu bi nohoi, aro tate naja karne haribo etu bi nohoi na. Etu karne apuni moi sida thakise, bhal thakise, apuni moi Isor laga icha ekta thakise, Isor para choice kura laga ekta thakise koile toh sure olabole thakise na. Hoile bi ekdam etu photo toh koile ami khan Naga manu khan la age te bi aro sa khan ami khan bi ekdam khushi napala ekta, etu sai kena mon dukh ekta. Ami khan laga iman dukh pai kena, dhorom ani kena, poila poila ekjun ekjun ke kata kati morai kena thaka khan tak bi Christianity ani kena peace banai di kena, Isor toh hosa bi ami khan kuntu worship kuri ase, etu tu Isor hosa ase de, Christian khan worship kura etu Isor toh hosa ase de koi kena ami khan etu jani loi kena thakia piche te bhabna nakura laga ami khan Naga manu khan laga niyom tu enika dikha time te bishi mon te bikhai aro etu kobole napara laga ekta ase etu mon dukh na. Etu karne moi la viewers khan apuna la bhabna bi kinika ase na? Bible te likhi kena ase, kun laga Isor ke bi, kun laga photo te bi, kun manu ke bi worship nakuribo, khali Isor ke hi worship kuribo, enika koi kena ase na. Hoile bi koa nishina, aji enika bhabna nakura, ami, etu bi ami khan nijor laga jaga te, enika manu laga age te, Isor bi nohoi, manu laga age te bow down kura laga, etu dikhi kena bishi mon te bikhai ase. Bible te koise ami khan logote, ami khan ke arshibad dibole bi Isor he ase, rasta dekhai dibole bi Isor he ase, jinda kuri dibole bi Isor he ase, morai dibo koile bi Isor la hath te ase koina ami khan Bible te clearly likhi na ase. Hoile bi ami khan kile manu laga theng niche te na, kile bow down kore? Even ami khan missionary, reverend etu khan laga theng te bi ami khan bow down nakore. Kile koile etu toh Isor Bible aro Isor laga kotha para etu toh against ase. Ami khan Bible te likha toh koile kuntu ami khan ke banaise etu Isor. Aro ami khan biswas kore Jisu Krista toh koile ami khan ke bachai dia laga, ami khan ke rasta dekhai dia laga, atma te bi, mangso te bi etu la Jisu ase na. Etu karne aji laga video toh koile bishi mon te bikha para moi enika nakurile toh bishi bhal lagise. Etu karne aha laga din te bi ami khan ekdam hoshiar kurile bishi bhal ase. Poila bura buri khan toh koile notun generation khan para hi ekdam bhal toh anibo karne tahan bhabna kuri ase. Etu time te ami khan para hi tai khan biswas kuri na aha la toh koile ami khan 1 minute, 2 minute karne, 1-2 sal nimite, 1-2 mahina nimite etu bhangai dise koile toh ami khan bi kiman bi mon dukh ekta ase aro Isor la age te bi ami khan kiman bi galti ase na koina etu laga bhabna lua karne moi ena ani ase. So ami khan sob bi etu election toh koile bhal para lobole paribo nimite ami khan bi prarthana te yad kuri dibole karne etu koi di ase. Jhagra olaise koile bi dusra manu ke eku jokhom napabo, khali ami khan nijor Naga manu he jokhom pabo, nijor Naga manu he muribo, aro moikhan nijor ke he bikhabo. Etu karne etu laga election, ULB election bi bhal para loi kena success hoi kena Isor la icha ki ase etu he olabole dibo karne ami khan bi enika prarthana kurina rukhibo de koina etu koi di ase. And election te kiman manu uthi ase, sob ke bi Isor la morom pra aji olop homoi nimite, olop din nimite ekjon ekjon ke mon biya pai kena, nohole ekjon ekjon ka biya kuri kena, jhagara kuri kena, enika nohoi kena, Isor la icha ki ase, etu hi ami khan pratna kurina rukhi kena, ami khan sob enika etu success hobole karne rukhibo de koina etu koi di ase. So thank you, God bless you, see you in the next video.